Hopi entusiasma cu e produccion di Rebecca Rose, un productor sigur sigur creciendo y un produccion cu mi ta kere ta pone Rebecca tambe den un contexto nobo. Esaki ta un documentario largo cu ta conta un historia tambe hopi profundo y cu tin un cantidad di momentonan cu ta fluctua den intensidad y tambe den su diferente dimensionnan y e relacion di Aruba cu Hulanda, cu Reino a wordo presenta den un transcurso di doshen aña. Y bo no por sinti nada otro cu un orguyo profundo ora bo mira e documentario aki, tanto pa e produccion, pero tambe sigur sigur tambe pa su contenido, pasobra e ta refleha un Aruba cu semper tabata tin profundamente den curason di Arubianonan ancra e sentimiento cu nos tin un responsabilidad propio y nos tin un capacidad propio pa maneha nos pais. Hasta den e temponan cu nos tabata colonia, den temponan cu e dominionan politico tabata den otro partinan di Reino, tempo na Corsou, na Hulanda, e Arubiano tabata wordo inspira pa tuma rienda di nan pais den nan propio man. Y tabata haci esey den e sentido politico, den e sentido social, den e sentido economico, trahando duro, trahando cu hopi sacrificio, cu un sentido di kier cuida nos famianan, cuida nos comunidad y un sentido grandi orguyo pa laga Aruba ta manera cu e tabata resona na comienzo di siglo pasa, ta basta su mes cas y pa Aruba semper ta ariba tambe. Aruba ya mira e tempo ey caba cu nos kier autonomia, pero nos kier pone tambe den un contexto pa sigura e cosnan manera defensa y seguridad legal ariba nos pais. E hobennan aki ta haya un cos grandi pa mira y algo cu ta haci nan hopi orguyoso na bay cas y bisa: "Mi ta orguyoso di ta Arubiano."